¿Quieres ser tan atractivo que la gente te mire sin entender por qué? Entonces, aprende a hablar con tu silencio. Te presento 8 hábitos estoicos que te harán irresistible, sin decir una palabra. 1. Presencia tranquila. No compitas por atención. El hombre verdaderamente fuerte se siente cómodo en el silencio. Y eso impone. Postura firme. Tu espalda, tu mirada, tu energía, todo debe decir: estoy aquí y no necesito aprobación. Control absoluto. ¿Te desafían? ¿Te provocan? No caigas. El que no reacciona, domina sin una palabra. Mirada directa. No bajes la vista. Mira con firmeza. Mira con verdad. Una mirada auténtica es seducción pura. Apariencia sobria. No presume con tu ropa. Deja que tu presencia hable por ti en silencio. Escucha profunda. No interrumpas. No presumas. El que escucha de verdad conquista el alma. Misterio constante. No te expliques. No des todo. El hombre valioso se deja descubrir, no descifrar. Propósito claro. Camina hacia algo más grande. Quien vive con misión irradia magnetismo. Escúchame bien. No necesitas hablar fuerte. Necesitas ser fuerte. Y cuando lo seas, el mundo lo notará. Suscríbete si estás listo para que tu silencio sea tu arma más poderosa. Esto es el llamado místico.